Tangan Basa Anu Sakti Mulya Utama. Sang Wiragi telah panakita sira sané iring. Ini. Ya. Ada anaké buka mémé suba pragat tadi kadan. Sakancan ngesuwa darman mémé ngarikang jagat. Jani mula wenang mémé lakar mulih kéto masih nunggu. Aini. Kéwala. Senu kenyit matan ai, senu ada langit, senu ada bumi, senu ada lemah, senu ada peteng. Ayang to ja sing ada lakar sida amunahaken ané madan aji pangliakan. Sayuwakti Ratu. Senu i manusa, amuji-amuji Sang Hyang Bhérawi, Sang Hyang Durga Déwi, natan pacarita ané madan darma. Sayuwakti Ratu, ruang ida datang ada salah. Nanging sing sal ketekaning baturné boya ya Sang Hyang Aji Pangliakan sané mangda. Napi nika? Amah kéné manusa ané makeda. Ané madan darma pangiwak, to madan darma tantra, ané madan darma wanengen, to ané madan darma sastra. Kéwala jani Yayi makadua, apan sira Yayi Pradah, wus inutus ikanang maka Brahmana Ksatria Utama ngwirangin anak. Antang-antang maka sisya bersama. Anglaraken ikanang panugrahan sira Hyang Hyang. Woi, mai lolo ati luang ajak kerja. Lala mai lo, yang ini balik lo. Datang-datang pedéwékan jiwa. Sisi-sisi anu Ratu sampun nampa Ratu. Matur, matur. Matur nanging lho. Yé, kéngkén ni matur. Wéh. Tenang, jegég, jegég. Aji, manut teka mémé ngaukin anaké buka cening. Adi rasa tanpa panglogika anaké buka cening, saget negak mémé kemudian ngaukin tiang. Di kita mémé tiang ngajin déwa sing atur-atur kamu begini. Bek kupingnya di Pangesing sangkaning déwa nurun ané madan kawibawan mémé dini jagat sirah, angajah-ajah anaké buka déwa. Ing mirib I Déwa Ngelah, lakar ngaturang apa yang bejauh pangasalé dengan nahar samang. Jani anaké buka déwa, buka takon kéné mémé, kemudian mémé ngaukin tiang sing kéto. Inilah ini. Duaning mémé melah pesan pekondén mémé prapta mawi buka anaké buka déwa. Mapan akéh liu jani di bumi ini. Mapi nawang sastra, nah mapi nawang sastra, nyenggo kan ané madan. Nyengguhan ané madan pangiwa to ajaran ke kiri, ke kiri ané berkonotasi negatif. Jani pang déwa nawang. Pang sing lek I Déwa mlajah tekén anaké buka mémé. Apa ké jatin ané madan pangiwa, apa ké jatin ané madan panengen. Pangiwa natan anu lén, sangkaning ngora asta, gelar kakiwa maka jalaran ia. Yén panengen, maka Sang Hyang Wrasta, katengen, maka gelaran ia. Ané madan wrasta déwa lemah. Ané madan panengen, anu caraka dada sawala mabebongo bojaya. Oh, to ketenawan baca ané madan wrasta. Anu caraka ada ané madan iraga dadi panjak di guminé. Dada sawala ngaba teka ngaba ané madan suratan. Mabebongo bojayanya. Doangan sakala bekal jujur Sang Hyang Widi. Itu artiné, oh, ané madan jujur. Jani ané madan jujur pangiwa, pangiwa, pangiwa nawang. Anglar ikanang wrasta kakiwa maka jalaran ia. Patingang sastra. Do sastra tulingan, yén sastra tulingan sing mamunyi. Ané madan malikan sastra, ané madan malikan sastra, ketemu bot sastra. Nyaya japung apa gama, lawa sastra, daka rencana. Apa ané madan nyaya japa? Lajin ané madan pangisepan Sang Hyang Japa. Ngaba kamu, to ané kal mangin Déwa Agama. Lawan satu, kal meruang batu, lajin satu tingkah ini penurun. Satu, tingkah ini pandita. Rencana, oh, makenyang tur sangkaning rambut. Dua ané madan tutur pangiwa. Pang sing awang-awang orang pangiwa jelék, pang sing awang-awang orang pangiwa nista. Yén ada liak, apa kawin, kawinan, kamu kawin tetap, liu, kata itu, sangkaning bola, sangkaning tingkah tingkah. Maka jati nian tanano aji awé kanan rukeno mara wasta jagat. Sing ada ané madan pengetahuan, sing ada ilmu pengetahuan, ané jelék di manusa, ané jelék ada ané madan pabisang, aji, ané jelék. Nah, Déwa ajak makejang. Apa anu sabda Déwa, anglar ikanang tuturing pangiwa, anglar ikanang darma kawisésan. Mangké lahénang pada réhatna ikanang kawisayan. Yata sida murti manadi. Lihat, sudah. Nah, jani subané bisa niki, Cek. Nyanyi pesing, atuh. Nah. Ingat sedurung samanten, no. Lahénang pada tumut pada wening kayangan. Bareng lawan jero rame. Amin. Jangan tangian ke sini. Tut puri lampah sini. Ayo dulu, Ibu. Ratu sesuunan. Amun ya ngrana sika kita bersama. Apa luwes prapta permata ring kayangan. Apa? Kumarane jam sira makabéh. Yada sira, angrana sira yang yang. Terus, terus, padahal. Aduh. Sian Sri Hyang. Sira Diah Walu Nata Widya. Sira Diah Bhagawati Nata Natwani. Raja Guru Pamanani Ayah. Wanio manggugah ikanang payogan Sri Hyang. Ring kesama ajena. Kesama ajena marga lampah sira sisa. Mangda datang ke kening cakep wibawa dengan itu kali lagi. Enak, enak pada duduk ke Sri Hyang. Durus-durus pada Ratu. Wah, ini tamu baru kembali. Yata katekaning Sang Hyang Aluhta Panca. Kahanan Sri Hyang Betari. Inungkela ning sida nanak mangké sida anglaring anang geni jaya. Adio kapinukan Sri Hyang. Nah, yan kéto nyén cening, ibu mapica tekén déwa. Besitkan, besitkan kayun déwané. Raja kaliang sama. Sama, sama, sama. Om Samo Bhagavata Istriyang Yang. Anadi maka, maka déwané kamang wil dété, yata katekaning. Halo, watekin Desi makabean. Suécan Ratu Lusun Ciptasana mangkin malinggih, malinggih mawali nyidayang Ratu, prasida Ratu. Nah, yén kéto nyén baos déwa. Jaga kalian. Rahaina. Pamulihan, pamulihan putu. Apan sira Hyang Hyang Nini Betari Nugroho dan sira mémé ketekaning kita bersama. Lah enak mangké pada, pada tunggiling kata. Réhakna ikanan kawisayan kemangké. Jani suba bangun iban nyainé, réh kebisan nyainé. Kéngkén? Semaknya kebesing. Ngatur. Oh. Nah, pangkelo té. Ih, pangkelo, pangketo té. Gaga kadiang saman anu. Lahena pada réhaken mangké. Nah, ini yang réh kebisan. Lo, bangun, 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 bangun. Gerak. Ya, telah simang-simang pun sira marwanda ring esek. Arta marwanda ring buta putri makabehan. Anya-anya ya ketekaning wateking kasukan. Yaksa yaksi ketekaning unening-unening setra. Nah, kéto suara. Dengkleng, dengkleng, batis gila. Tambah-tambah mbok gila. Hari kang